Bang, sayur lodeh enak rasanya, peres santannya pakai selampe. Kalau boleh saya izin bertanya, ini tamu dari mana baru pada sampai? Waduh, jadi abang belum tahu, Pak. Tanah lega, tanamin tomat, banyak pohon si kembang ranting. Saya datang beserta Bapak Dokter Patris dengan segala hormat, mohon kiranya abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi abang kesini kan dihormati. Perlu saya jelasin ke abang, kalau abang bilang banyak pohon si kembang melati, tolong iketin buat jualan. Alhamdulillah di sini Bapak Dokter Safrianto Zurian Putra menerima dengan senang hati. Tapi yang saya pengen tahu maksud abang punya tujuan. Burung kenari di pohon kelapa, terbang tinggi ke pohon palem. Kalau abang tanya kedatangan saya kemarin lantaran apa? Mau menghadiri acara Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat yang ada di bawah. Waduh, jadi abang mau masuk ke dalam. Udah pasti, Bang. Kalau abang bilang terbang tinggi ke pohon palem, ambil ranting bikin sarangnya. Kalau abang mau masuk ke acara yang ada di dalam, abang penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Sebutin lah, Bang, syarat. Bang, ada macan dari Kemayoran, lompatin batu lari melesat. Pasang badan abangnya kekeran. Nih, hadapin dulu palang pintu Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat. Dobrak, Pak. Dobrak. Bang, terang-terang si obor bambu, lebih terang obor bara. Abang jangankan baru jadi palang pintu, palang kereta bakal saya dobrak. Waduh bang, mana saya pengen tahu jagoan abang. Langsung aja, kagak pakai lama. Ini nggak ada yang lebih muda, apa? Apa bang? Jagoannya. Dari rumah naik sepeda, terasa lelah mau ke Setu Babakan. Jangan anggap remeh kita sebagai anak muda, karena di pundak kita lah masa depan bangsa dititipkan. Luar biasa. Cakep. Abang jadi udah bawa persyaratannya belum? Apa, Bang? Abang mau tahu persyaratannya? Boleh tahu, Bang? Pancing ikan dapatnya udang, dapat sedikit taruh di dalam gelas. Saya cuma minta abang tolong laksanakan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017. Waduh. Yang maksud pelestarian seni budaya. Oh iya jelas. Baik deh, Bang, kalau kayak gitu, Bang. Kalau abang beli kebaya, jangan lupa pakai sepatu. Kalau yang abang maksud melestarikan seni budaya, ini salah satunya palang pintu. Oh begitu. Baik, abang orang Betawi, saya orang Betawi. Namanya orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya yang namanya mainan. Ibarat kata punya tanah tanamin sawi, badan saya sehabis mencangkul. Belum sempurna rasanya ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh, main pukulan, Bang. Iya, bisa. Baik deh, Bang. Ambil bambu gua bikin galah, mati kecapi kudu ditusuk. Ini palang pintu udah ngaku kalah. Abang berserta rombongan dipersilakan untuk masuk. Baik, Bang, kalau begitu saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam.